Dua na gauna balavu ena sustain taki iko tiko na sere. Sega tale ni dua keitou na vakanuinui kina me na volia na 10 se na 13 na sere qo. Keda ga na loma ni vuvale ena bogi vinaka nikua. Sere e tukuna tiko ga na loloma ni Kalou. Io, keda na vakabulai ga ena loloma duadua ga ni Gone Turaga o Jisu. Sega tale ni dua e mate baleti keda na Gone Turaga duadua o Jisu. It's not your church. It's not your denomination. Sega ni nomu vanua ni cakacaka. Sega ni dua na milionea. Sega ni dua na tamata vutuniyau. A na Gone Turaga duadua o Jisu. Na kemu bibi. It's that unconditional love. Daru vakabulai kina, daru leqa vinaka kina. Daru itavi.